Мин аатым Дугуйдан Винокуров, айанньыт буолабын. Хасы да туран кофе иһэбин, күннээҕи туохтарбынан, дьарыктарбынан дьарыктанан барабын. Спордунан оҕо сылдьан дьарыктана сылдьыбытым, так спортан тэйбитим ыраатта, тустууга, көҥүл тустууга дьарыктанар этим. Мин Өймөкөөн улууһугар үчүгэйгэ төрөөбүтүм, оҕо сааһым барыта Өймөкөөҥҥө ааспыта. Бэйэм ыллаҕына оҕо эрдэхпиттэн сылгыга сыстаҕас аҕабын кытта постоянно сылгыга сылдьан айылҕаҕа уһуйуллубутум. Айылҕаҕа сылдьарым сылгы ат үрдүгэр үксэ олоҕум барыта наар сылгы ат үрдүгэр буолар. Мин дьиэ кэргэним икки оҕолоохпун, кыыстаах уол кыыһым 11-дээх, уолум тоҕустаах. Кэргэним балыыһаҕа сиэстэринэн үлэлиир. Уолум мыллаана тустууга дьарыктанар, кыыһым үҥкүүгэ дьарыктанар. Төрөппүттэрим мыллаана аҕам сылгыһыт, үйэтин тухары сылгыһыттаан сылдьар билигин даҕаны. Ийэм буллаҕына аҕабын кытары 25 сыл эмиэ сылгыга үлэлээн баран билигин эбээн тылын учуутала буолар. Бииргэ төрөөбүттэр ахсыабыт. Икки эдьиийдээхпин. Онтон балтыларым, биир бырааттаахпын, наһаа кырабыт эмиэ балты буолар. Сир аһан хомуйарбытын сөбүлүүбүт, бары дьиэ кэргэнинэн оттуубут. Оннук эмиэ туох бырааһынньыктарга мустан, тэҥҥэ бары бырааһынньыктаан Оннук бииргэ мустарбытын сөбүлүүбүт. Бэйэбит төрүт Айанных ханаа буллаҕына 2010 сылтан кэлбитэ. Ото киирбитэ. Бастаан мэнээх кэпсэтиилэр курдук этэ. Күлүү-элэк курдук. Онтон уже 2019 сылтан 2019 сүүрбэ сылтан уже туохтаан барбыт. Олоххо киллэрэн барбыппыт. Онтон 2021 сылга кулун тутар бэһис сылатыгар уже Өймөкөөнтөн хоҥнорго анаммыппыт. Биэс чыылаҕа уже хоҥнубуппут. Дьыл туох баар көрүҥүн, айылҕа туох баар тургутуутун барытын тургутан аастыбыт. Оннук курдук 11 тыһыынча километри уһэттэ Россия регионнарын сэттэ часовой пояһы аастыбыт. Хирургия барыахпытын баҕарар этибит. Онтон 2019 сылга англичанин уолу кытта билсэн бараммыт. Кини эмиэ туспа проектаах этэ. Оны проекпытын холбуурга санаммыппыт. Ону үлэһин Өймөкөөнтөн Лондоҥҥа барыахха диэн буолта. Оттон пандемия буолан хомойуох иһин били омук сириттэн кыайан киллэрбэтэхтэрэ. Киһибин ол иһин проекпытын аҥаардыырга анаммыппыт. Ол иһин биһи проекпыт буллаҕына Москва диэн буолбута. Долгуйааһын, куттанааһын суох этэ. Олордубут тайынныбыт диэммит хайааппыт. Бастаан былаан баар этэ. Дьиҥнээх курдук былаан, маршрут, туох баар барыта чыыһылатыгар тиийэ. Оттон бастакы ыарахан көрсөөтүн кытта сразу ол былааммыт хаартынан оҥоһуллубут дьиэ курдук барыта ыһыллаабыта. Ол иһин антах миэстэтигэр тиийэн барытын быһааран иһиэхпит диэммит оннук аадьу баран испиппит. Бу айаҥҥа хаамыы ыарахана буоллаҕына ат аһылык этэ. Ханна да тиий, холобур, Хаха да иһигэр, тас да дойдуларга барытыгар иһин биир сылгы аһан айдаана тэнээр. Так основной айана киһи тулуйар, үчүгэй үчүгэннээх ырыылартан буллаҕына Өймөкөөнтөн таххарбытыгар аттарбытын хайа дүөр хоннорон турардаахпыт тохтуур сир суох буолан аттар үс күнү быһа аһаабаккалар, уу да испэккэлэр иин айаннаабыт түгэннэрэ бааллар. Улахан буурҕаларга түбэһэн дьыыппыт, ардахха баттатан дьыыппыт. Оннук туох баар дьыл кэмин уонна дьыл условиятын барытын ааспыппыт. Кыыллартан буллаҕына да кыра туртаас, тайаах көрбүппүт, биир кыракый бөрөнү көрбүппүт уонна ити улахан ити адьырҕалары хата көрсүбэтэхпит. Тугу буларбытынан билигин макарон, тушенка, Доширак. Балбыт буллаҕа да уопсай ыйааһына 104 киилэ этэ. 104 киилэ ол онно буллаҕына туох баар барыта киирэр. Туох баар бородууктабыт, балаахабыт, оһохпут, иһиппит, хомуспут, туох баар барыта уларыта таҥаспыт барыта 104 киилэ. То есть иккилии икки акка сэттэ оннунан. Национальнай республикалар Үчүгэй баайытык олороллор эбит. Так дьиҥ хаманнык чорботон таһарар дуу, ким эрэ аллараабаттыыр дуу кыам суох мин. Ханна да тиий иһин биир барыта атын-атын. Холобур ити национальнай республикаларга хас улуус аайы границатыгар көрсөннөр, чиэс-почет бөҕөтө, ырыа-тойук, кыра кэнсиэр курдук буолан ааһааччы. Та үксүн үчүгэй дьоннор көрсөллөр этэ. барытыгар интэриэс бөҕө, аттары улаханнык интэриэһиргииллэр этэ. Уопсайынан айаны интэриэһиргииллэр этэ. Уонна мин бу айаҥҥа биир өйдөөн көрбүтүм диэн иһинээҕи туризм ынырыктык хайдан эрэр эбит. Ол онно биһиги хахалар сылгылаахпытын биллэриэхпитин наада. Уонна бу туохха туризмҥа бу сылгы өттүн үчүгэйдик күүскэ хайыннарар киһи үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Күтүөтүм Мичил хомойуох иһин ата суох хаалбыта. Ол иһин айантан тохтообута. Ата суох тоҕо хаалбыта диир буоллаххытына киһи үөрбэтэх өттүттэн буолбута. Биһи биир аппыт айан Красноярскайга тиийэн хомойуох иһин өлө хаалбыта. Онтон Новосибирскайга тиийбэккэ иккис ата Хунтаар мутукка хараҕын өлөрөн Хаха сиригэр төҥөннөрбүппүт. Онтон Новосибирскайтан уже оҕотоон айаннаан барбытым. Казаньҥа дылы Казаньтан уже уолум кэлэн уолбунаан Москваҕа тиийэ барбыт. Сибээскэ таххаллар этэ СМИлар бу Хаха сирин хаһыаттара, социальнай сетьтара тахханнар иһин биир туохтуулла интервью ылаллар этэ. Онно үчүгэй тута бартан кэпсиир этибит. Элбэх киһи биллин диэммит көрөр этибит. Туохтары ааҕар этибит комментарийдары ким тугу суруйарын, хайдах суруйарын. Да бастаан, конечно, кыһыылаах баайта били туох куһаҕан комментарийдары ааҕар. Кэлин киһим биир үөрэнэр. Кыламмар ол куһаҕаннык суруйар дьоҥҥо эмиэ махтаныахпын баарабын. Тоҕо этэр кинилэр эмиэ оннук куһаҕаны суруйаннар киһиэхэ күүс эбэллэр эбит. Онон тугу да суруйдахтарына киһи үөрэр. Биһиги былааммытыгар барсы дьиҥэр Сылтан ордук айанныбыт диэнтэ иһин биир документ оҥорооһуна, ханна эрэ иһин биир карантиҥҥа тохтубут иһин диэммит барытын учуоттаан билэр этибит. Мин саныахпар графикпытыгар уложить гынныбыт дии саныыбын. То это биир сыл түөрт ый. Ол онтон буллаҕына где-то элбэх ыйа үксэ буллаҕына түөрт-биэс ыйа буллаҕына аҥардас тохтооһуҥҥа, ити документнарга, карантиннарга барбыттара буолуо. Дьиҥ чисто айаммыт аҕыс-тоҕус ый буолуо. Бу уһун айан буллаҕына миигин Киһи көрүүтэ уларыйар, холобур, элбэх эргэ сылдьаҥҥын, били тэҥнээн көрөөһүнүн, олоҕу көрүүнүн атын буолар эбит. Уже уларыйар. Эн будан ырааҕы көрөр буолаҕын, будан дириҥник толкуйдуур буолаҕын. Бу иннинэ хаха эртэн тахпакка, хахам иһигэр эрэ сылдьыбыт буоллаҕым дии. Ол иһин көрүүм олох кыра этэ уонна наһаа чычааһы толкуйдуу сылдьыбыппын дии саныыбын. Мин ыарыыны оннук ыараханнык ылынар киһибин. Холобур, ити боростуой грипп да буоллун туох диэн баар дии эр киһи ыараханнык ылар дииллэр. Кырдьык, холобур, мин ыарыйдым даҕаны тэллэх киитэ буолабын олох ороҥҥо. Бу айаҥҥа куттанар этим ыарыйдым даҕаны олох тохтуур бу айан диэммин улаханнык адьырҕаартым. Билбэппин тоҕо оннук буолбутун. Основной киһи ыарыйдаҕына эмп Эмим Нурофен диэн эмма дии. Ол ону истим даҕаны үчүгэй булаалар этим. Ити баҕар внушение буолуо диэхинин киһи бэйэтин настройкалаан, организмын барытын настройдаан бараҥҥын айаннаабыт буоламмын улахан ыарыыга бахаартым. Онтон хаамый дьиибэтэ Москваҕа тиийэн баран 30 чыһылаҕа от ыйын 30 чыһылатыгар ыһыах бириэмэтигэр ровно ыһыах бүтээтин кытары ыалдьаалбытым уонна нэдиэлэ ороҥҥо хаппытым. Сиэри-туому ханна да тиийдэрбитин барытыгар тутуһар этибит. Оттон түүллэр киирэллэр этэ, араас элбэх түүл, хэрэтии да курдук түүллэр бааллар этэ. Инникибин көрдөрөр да түүллэр бааллар этэ. Оннук айылҕаны кытта сибээстээх туохтар элбэх этилэр. Киэн тутталлар, маннык баран кэлбиппэр дьиэ кэргэним өйөөһүнэ суох мин бу айаны кыайыам суоҕа эбитэ буолуо. Дьиэ кэргэним өйөөн, дьиэ кэргэним өйдөөн бу айаны тулуйдум дии саныыбын. Үчүгэй сүбэһиттэрим аҕам, ийэм, ойоҕум буолаллар. Ону таһынан буллаҕына Борисов Егор Егорович диэн баар, үтүөлээх быраас, саха сирин суруйааччы да диэххэ сөп. Кини буоллаҕына саха тылын словарынан оҥорбуттара үс томнаах. Кини буолар эмиэ улахан советнигым, сүбэлээччим. Кинилиин ыарахан боппуруостардаах буоллахпына киниэхэ эрийэммин киниттэн элбэҕи билэр этим. Бастатан туран, саха сылгытын эмиэ атын таһымҥа таһаарар былааннаахпын. Саха атыгар анаан музей оҥоруохпун баҕарабын уонна кэлин даҕаны атын айаннар баар буолуохтара диэммин эрэннэрэбин. Дьонтон чорбойуохпун баҕарбаппын мин син биир киһи тэҥнээҕэ буолабын. Мин былааным, сыалым аттары биллиннэр диэн этэ. Аан дойдуга ат биллиэхтээх диэн этэ. Ол онно таарыйа бэйэм билиннэхпинэ үчүгэй бу. Гынан баран аттарым быдан билэллэрэ буолар өссө үчүгэй буолуо этэ. Бэйэм быллаана ЕГСХ-ҕа бүтүннэргэ үөрэммитим, хитэ үөрэммэтэҕим. Так бэйэм идэм быллаана бу айан иннинэ Үксүн эмиэ сылгыһа дьиэтим аҕабар көмөлөһөр этим уонна хаачыс массыыналаах этим, хоп-ардыыр этим. Мин сөбүлүүр киинэм була историческай киинэлэр буолаллар. Ити викингнар, Древний Рим туһунан. Тоҕус история өттүгэр улаханнык кинилэри астынан сөбүлээн көрөбүн. Ата ааҕа дьуу кинигэлэрим бааллар канан баран тиһэҕэр тиэрдибэтэҕим. Халга улаханнык аахпаппын. Ол оннугар мин интернекка элбэх статьялар ааҕабын. Ити саха историятын туһунан да буоллун, ити скиф норуоттар даҕаны, ити хууннар да тустарынан буоллунар, итинниктэри сөбүлээн ааҕабын. Билигин интернет үйэтигэр рецепт араас баар. Ол иһин киһи хаҥаны боруобалыыртан киһи астынар. Билигин туох баар, туох барыта киһи тугар маҕаһыыҥҥа тугу баар булуохха ол иһин үчүгэй ас астыырбын астынабын, сөбүлүүбүн. Хаамый сөбүлүүр аһым эт буолар. Эт любой көрүҥэ ыһаарыламмыт буоллун, буспут буоллун, сиикэй буоллун. Бу олохпор этэ оҕолорум уотаата. Эттээх буоллахпына мин барытын ситиһэбин. Этим эрэ баар буолуннаат. Бу айан буолар. Улахан ситиһиим айан буолар. Тоҕо этэр бу айаммын улаханнык сыаналаатылар, элбэх киһи биллэ. Ол иһин улахан тугум ситиһиим бу айан буолар. Тулуурдаахпын, дьулуурдаахпын уонна сыалбын ситиһэрбин сөбүлүүбүн. Олох боростуой обычнай олох. Саха ыалын сиэринэн олоробун. Туох даҕаны оннук кимтэн да ураты олохтоох киһибин дии санаабаппын. Үчүгэй дьоллоох оҕо сааһым ааспыта, дьоллоох эдэр сааһым буола турар билигин хаамый тугум үөҕэйэр-мааҕайар күнүм диэххэ. Ону үчүгдүк туһанан, үчүгдүк хахам сирэ хайдарын туһугар элбэҕи үлэлиэххэ, элбэҕи толкуйдуохха, элбэҕи киллэриэхпин баҕарабын. Хаха сиригэр хаха сирэ, хаха норуота хайдарын туһугар элбэҕи үлэлиэм дии саныыбын. Сылгытын ситин, сыал ситэргэ күүстээх санаа наада. Ханаҕытын күүһүрдүн, оҥордугут да кэмсинимэн, кэмсинэр олох сыыһа, кэмсинэр таах бириэмэ барааһын буолар уонна таах ньиэрбэ барааһына буолар. Лучше кэмсинин өттүгэр дальше баран иһээрэҥҥин толкуйдуур буол. Уонна буллаҕына хахалыы тылы умнуман. Баҕалыста оҕолору мин хаастаах төрөппүттэр биһи көлүөнэ төрөппүттэр була дии. Оҕолоргутун баҕалыста хахалыы хаҕарарга үөрэтин. Хаха тыла суох хаха буолбат. Уопсайынан любой омук тыла суох омук буотах. Ол иһин кытаатаҥҥыт тылгытын умнуман, тылы үөрэтин, тыла суох биһи норуот курдук суох буолабыт.